ए वाइज ग्रांड मदर लेसन SGP-1 ने आम पढ़ीचे जापान टारो नामक जड़े युव कृषक तार जेजेमा सहित किपरि खुशी रे बसवास करुथिला। से धान गहम परिबा चाष करी ता जेजेमा सहित शांति और सुखरे बास करुथिला। एकदा वर्षा हैला नहीं आउ मरुड़ी पड़िला। ग्राम रे खाद्याभाव देखागला। लोक मैंने भयभीत हो गले जे किछि दिन मध्यरे सेमानक पाखरे आदौ किछि हेले भी खाद्य रहिबो नहीं। एहा परे ग्राम रे गाँ मुखिया एक ग्राम सभा डकाइले। आउ सेही ग्राम सभारे एहा निष्पत्ति नेले जे ग्राम रे बसवास करुथिबा 60 वर्षरु ऊर्ध्व वृद्ध वृद्धांकु सेमाने पहाड़ निकटस्थ अंचल को पठाई देबे, कारण सेठारे वृद्ध वृद्धा मानक पई खाद्य पाइबा सहज हेबो। आउ युव लोक माने जेहेतु मजबूत सेमाने कठिन परिश्रम करी परिस्थिति सुधारिबा पई साहाय्य करि परिबे। एहा परे ग्रामवासी माने सेमानकर आपणार वृद्ध वृद्धा मानकु दुखरे विदा देले। किंतु टारो तार जेजेमांकु पहाड़ निकटस्थ अंचल को पठाई पारला नहीं, कारण टारो ता जेजेमां को बहुत भल पाउथला। सेथिपई से अगणा पछपटे एक भूतल घरे तार जेजेमां को लुचाई रखिला। आउ ता जेजेमां पई आवश्यक जिनिस से सेठा को पठाइला। एहा परे कोन सब घटिछि आमे आजिर एही भिडियो रे ए वाइज ग्रांड मदर लेसन SGP-2 रे पढ़िबा आउ एहार कम्प्रिहेंशन क्वेश्चन आंसर्स डिस्कशन करिबा। But troubles followed one after the other. A few weeks later, the village headman had to put up a notice which was very important for everyone to read. It was from the warlord of the neighboring town, who threatened to take half the land of the villagers failed to answer the 3 riddles sent by him. But if they answered them correctly, he promised he would give the villagers all the food they needed. जेपरि कुहा जाए गोटिए परे गोटिए असुविधा तापर को तापर आसी जानती, ठीक ग्रामवासी मानक पाई सेमती ही घटिला। किछि सप्ताह परे गाँ मुखिया ग्राम रे एक सूचना जारी कले जे पड़ोसी सहरर युद्ध सेनापति ग्रामवासी मानकु एहा धमक देइछन्ति जे युद्ध सेनापतिंकर 3टी ढगर उत्तर सठिक भावरे जदि ग्रामवासी माने देई दियंती तेबे से सेमाने आवश्यक करुथिबा समस्त खाद्य जोगाई देबे। आउ जदि ग्रामवासी माने तांकर 3टी ढगर उत्तर देबारे असफल हुअंती तेबे ग्रामवासी मानकर जमीर अधा वारलॉर्ड नै जिबे। टारो quickly ran home to tell his grandmother all about the riddles, as he hoped the village headman may allow her to stay in the village if she could tell the right answers. Grandmother, listen. Please listen carefully. Can you tell which part of a log is close to the top and which part is closer to the root? Taro said. The old lady closed her eyes to think hard. She opened her eyes and said, float the log on water. The part closer to the root will sink, but the part close to the top will remain on water. ଏହି ସୂଚନାଟି ପାଇବା ପରେ ଟାରୋ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ତାର ଜେଜେମାଙ୍କ ପାଖକୁ ଦୌଡ଼ି ଆସିଲା, କାରଣ ଟାରୋ ବହୁତ ଆଶା ରଖିଥିଲା ଯେ ଯୁଦ୍ଧ ସେନାପତି ଗ୍ରାମବାସୀମାନଙ୍କ ପାଇଁ ପଠାଇଥିବା 3ଟି ଢଗର ଉତ୍ତର ତାର ଜେଜେମା ସଠିକ୍ ଭାବରେ ନିଶ୍ଚୟ ଦେଇପାରିବେ। ଆଉ ତାର ଜେଜେମା ଯଦି ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ଦେଇଦିଅନ୍ତି ତେବେ ଗାଁ ମୁଖିଆ ତା ଜେଜେମାଙ୍କୁ ଗ୍ରାମରେ ବସବାସ କରିବା ପାଇଁ ଅନୁମତି ଦେବେ। ସେଥିପାଇଁ ଟାରୋ ତାର ଜେଜେମାଙ୍କୁ କହିଲା, ଜେଜେମା ଯତ୍ନ ସହକାରେ ଶୁଣ। ତୁମେ କହିପାରିବ କି गोटे काठगंडीर केउं अंश अग्रभागर निकटतर अटे आउ केउं अंशटी मूलर निकटतर अटे। एहापरे टारोर जेजेमा ढगर उत्तर देवा पई आखि बंद करी गभीर भावरे चिंता कले। किछि समय परे से आखि खोलिले आउ कहिले काठ गंडीटीकु पानी रे भसाई दियो। जेउं अंशटी मूलर निकटतर थिबो ताहा पानी रे बुड़ी रहिबो आउ जेउं अंशटी अग्रभागर निकटतर थिबो ताहा जल उपरे रहिबो। Taro smiled with happiness, feeling sure that the answer was correct. He asked the second riddle, "How can you make a rope of ashes, Grandma?" The grandma's forehead creased as she closed her eyes to think hard.
She opened her eyes and said, "Take a strong rope, pour salt all over it, light one end of the rope. It will burn slowly, inch by inch, and what's left at the end is the coil of ashes." "Wow, that's great. You were superb, Grandma. So now, can I ask the third riddle?" said Taro. ଜେଜେମା ଯେମିତି ପ୍ରଥମ ଢଗର ଉତ୍ତର ଦେଇଦେଲେ, ଟାରୋ ଖୁସିରେ ହସିଲା। ଆଉ ସେ ମନେ ମନେ ଭାବିଲା ଯେ ତାର ଜେଜେମା ଦେଇଥିବା ଉତ୍ତରଟି ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଠିକ୍ ଉତ୍ତରଟେ। ଏହାପରେ ଟାରୋ ତାର ଜେଜେମାଙ୍କୁ ଦ୍ୱିତୀୟ ଢଗଟି ପଚାରିଲା। ଟାରୋ କହିଲା, "ଜେଜେମା, ତୁମେ କହିପାରିବ କି ତୁମେ କିପରି ପାଉଁଶର ଏକ ଦଉଡ଼ି ବନାଇ ପାରିବ?" ଏହାପରେ ଜେଜେମା ତାଙ୍କର ମଥାକୁ କୁଞ୍ଚନ କରି ଗଭୀର ଭାବରେ ଏହି ଢଗଟିର ଉତ୍ତର ଚିନ୍ତା କଲେ। କିଛି ସମୟ ପରେ ସେ ଆଖି ଖୋଲିଲେ ଆଉ କହିଲେ, "ଗୋଟିଏ ମଜବୁତ ଦଉଡ଼ି ନିଅ। ଏହା ଉପରେ ଲୁଣ ଛିଞ୍ଚି ଦିଅ। ଏହାପରେ ଦଉଡ଼ିର ଗୋଟିଏ ମୁଣ୍ଡରେ ନିଆଁ ଲଗାଇ ଦିଅ। ଦଉଡ଼ିଟି ଧୀରେ ଧୀରେ ଜଳିଯିବ। ଆଉ ଶେଷରେ ଯାହା ରହିବ ତାହା ହେଉଛି ଗୁଡ଼ାଇ ହୋଇ ରହିଥିବା ଦଉଡ଼ିର ପାଉଁଶ।" ଏହାପରେ ଟାରୋ ତାର ଜେଜେମାଙ୍କୁ ପଚାରିଲା, "ଜେଜେମା, ଏହାପରେ ମୁଁ ତୁମକୁ ତୃତୀୟ ଢଗଟି ପଚାରିପାରିବି କି?" "Go ahead. Let me see if I can answer," said the grandmother with a smile. "Well, well, this is the last one, Grandma." ଟାରୋର କଥା ଶୁଣି ଜେଜେମା କହିଲେ, "ଠିକ୍ ଅଛି, ପଚାର। ଦେଖିବା ମୁଁ ଏହାର ଉତ୍ତର ଦେଇପାରୁଛି କି ନାହିଁ।" ଟାରୋ କହିଲା, "ଭଲ ଭଲ ଜେଜେମା, ଏହା ହେଉଛି ଶେଷ ରିଡଲ୍." ଏହାପରେ ଟାରୋ ତୃତୀୟ ରିଡଲ୍ ତାର ଜେଜେମାଙ୍କୁ ପଚାରିଲା। ତୃତୀୟ ରିଡଲ୍ଟି ଥିଲା, "How can you pass the silk thread through a hollow pipe which is crooked and curved?" The grandmother gave a hearty laugh. "That's easy. Take the thread, tie the leg of an ant to the thread, put some honey at one end of the pipe, and push the ant from the other end. The ant is sure to crawl through for the honey at the other end, however crooked or curved the pipe may be." "How wonderful! That's like my grandma." ଏହାପରେ ଟାରୋ ତୃତୀୟ ରିଡଲ୍ଟି ତାର ଜେଜେମାଙ୍କୁ ପଚାରିଲା। ଟାରୋ କହିଲା, "ଜେଜେମା, ଗୋଟିଏ ବଙ୍କା ଠଙ୍କା ହୋଇଥିବା ଫମ୍ପା ପାଇପ୍ ମଧ୍ୟରେ ଗୋଟିଏ ସିଲ୍କ ସୂତାକୁ ତୁମେ ପ୍ରବେଶ କରାଇ ପାରିବ କି?" ଜେଜେମା ହୃଦୟରୁ ଏକ ଖୋଲା ହସ ହସି କହିଲେ, "ଏହା ବହୁତ ସହଜ। ଗୋଟିଏ ସୂତା ନିଅ, ସୂତାର ଗୋଟିଏ ମୁଣ୍ଡକୁ ଗୋଟିଏ ଜନ୍ଦାର ଗୋଡ଼ରେ ବାନ୍ଧିଦିଅ। ବଙ୍କା ଟଙ୍କା ଫମ୍ପା ପାଇପ୍ର ଗୋଟିଏ ମୁଣ୍ଡରେ କିଛି ମହୁ ଢାଳି ଦିଅ, ଆଉ ପାଇପ୍ର ଅନ୍ୟ ମୁଣ୍ଡରେ ସୂତା ବନ୍ଧା ଯାଇଥିବା ଜନ୍ଦାକୁ ଭିତରକୁ ଠେଲିଦିଅ, ଆଉ ହନି ଖାଇବା ପାଇଁ ଜନ୍ଦା ପାଇପ୍ ମଧ୍ୟରେ ଗୁରୁଣ୍ଡୁ ଗୁରୁଣ୍ଡି ଅନ୍ୟ ପଟେ ବାହାରିଯିବ।" ଏହା ଶୁଣି ଟାରୋ କହିଲା, "ଜେଜେମା, ତୁମେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। ତୁମେ ହେଉଛ ମୋର ଭଲ ଜେଜେମା।" ଏହାପରେ ଆମେ ଏ ୱାଇଜ୍ ଗ୍ରାଣ୍ଡମଦର ଲେସନ୍ର SGP-2ରେ ଥିବା କେତେକ ୱାର୍ଡ ମିନିଂ ଜାଣିବା। ଟ୍ରବଲ୍ ଅସୁବିଧା, ଫଲୋ ଅନୁସରଣ କରିବା, ୱିକ୍ ସପ୍ତାହ, ନୋଟିସ୍ ସୂଚନା ବା ଖବର, ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ, ୱାର୍ଲଡ୍ ସେନାପତି, ନେଇବର ପଡ଼ୋଶୀ, ଥ୍ରେଟେନ୍ ଧମକ ଦେବା, ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଭୂମି ବା ଜମି, କରେକ୍ଟ ଠିକ୍, ପ୍ରୋମିସ୍ ପ୍ରତିଜ୍ଞା, କ୍ୱିକଲି ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର, ହୋପ୍ ଆଶା, ଆଲାଉ ଅନୁମତି ଦେବା, ଟପ୍ ଅଗ୍ରଭାଗ, ରୁଟ୍ ମୂଳ, ଆସ୍ ପାଉଁଶ, ଫୋରହେଡ୍ ମଥା, କ୍ରିଜ୍ ଲୋଚାକୋଚା କରିବା ବା କୁଞ୍ଚନ କରିବା, ପୋର୍ ଢାଳିବା, ଆହେଡ୍ ଆଗକୁ, ହଲୋ ଫମ୍ପା, ଥ୍ରେଡ୍ ସୂତା, ପୁସ୍ ଠେଲିବା, କର୍ଭ ଗୋଲେଇ ହୋଇ ବଙ୍କିଥିବା, କ୍ରୁକ୍ ବଙ୍କା ଟଙ୍କା, ୱଣ୍ଡରଫୁଲ୍ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟଜନକ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ SGP-2ରେ ଥିବା Comprehension Question Answers ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। Question number 1. What did the warlord want the villagers to do? ଗ୍ରାମବାସୀମାନେ କ'ଣ କରନ୍ତୁ ବୋଲି ଯୁଦ୍ଧର ସେନାପତି ଚାହିଁଲେ? The warlord wanted the villagers to answer the 3 riddles sent by him. Question number 2. What was the warlord's first riddle? ସେନାପତିଙ୍କର ପ୍ରଥମ ଢଗ କ'ଣ ଥିଲା? The first riddle of the warlord was, which part of a log is close to the top and which part is closer to the bottom? Question number 3. What was the grandmother's answer to it?
ଏହାର ଉତ୍ତର ଜେଜେମା କ'ଣ ଦେଇଥିଲେ? The grandmother's answer to it was, float the log on water, the part closer to the root will sink, and the part close to the top will remain on water. Question number 4. What was the second riddle? ଦ୍ୱିତୀୟ ଢଗଟି କ'ଣ ଥିଲା? The second riddle was, how can you make a rope of ashes? Question number 5. What was the right answer to it? ଏହାର ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର କ'ଣ ଥିଲା? The right answer to it was, take a strong rope, pour salt all over it, light one end of the rope, it will burn slowly, inch by inch, and what's left at the end is the coil of ashes. Question number 6. What was the third riddle? ତୃତୀୟ ଢଗଟି କ'ଣ ଥିଲା? The third riddle was, how can you pass the silk thread through a hollow pipe which is crooked and curved? Question number 7. What was the answer? ଏହାର ଉତ୍ତର କ'ଣ ଥିଲା? The answer was, take the thread and tie the leg of an ant to the thread. Put some honey at one end of the pipe and push the ant from the other end. The ant is sure to crawl through for the honey at the other end, however crooked or curved the pipe may be. Question number 8. When the grandma listened to the riddles, she kept her eyes closed for some time. Why? ଯେତେବେଳେ ଜେଜେମା ଢଗଗୁଡ଼ିକ ଶୁଣିଲେ ସେ କିଛି ସମୟ ପାଇଁ ତାଙ୍କ ଆଖି ବନ୍ଦ ରଖିଲେ କାହିଁକି? When the grandma listened to the riddles, she kept her eyes closed for some time to think hard. ଯେତେବେଳେ ଜେଜେମା ଢଗଗୁଡ଼ିକ ଶୁଣିଲେ ସେ ଗଭୀର ଭାବରେ ଚିନ୍ତା କରିବା ପାଇଁ କିଛି ସମୟ ପାଇଁ ତାଙ୍କ ଆଖି ବନ୍ଦ ରଖିଲେ. Question number 9. Will Taro take his grandma to the village headman to answer the warlord's riddles? ଟାରୋ ତାର ଜେଜେମାଙ୍କୁ ଯୁଦ୍ଧ ସେନାପତିଙ୍କ ଢଗଗୁଡ଼ିକର ଉତ୍ତର ଦେବା ପାଇଁ ଗାଁ ମୁଖିଆଙ୍କ ନିକଟକୁ ନେବ କି? Yes, Taro will take her grandma to the village headman to answer the warlord's riddles. ହଁ, ଟାରୋ ତାର ଜେଜେମାଙ୍କୁ ଯୁଦ୍ଧ ସେନାପତିଙ୍କ ଢଗଗୁଡ଼ିକର ଉତ୍ତର ଦେବା ପାଇଁ ଗାଁ ମୁଖିଆଙ୍କ ନିକଟକୁ ନେବ. A wise grandmother ଲେସନ୍ର ଥର୍ଡ ପାର୍ଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ SGP-3 ପଢ଼ିବା ଓ ଏହାର Comprehension Question Answers ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା. Thanks for watching. Love you all.